И понеса те добре в тоналото видео, значи и ми текна бък да пуштим с тоти сме на базен. Що ще направиш сега? Сега гъс! Не, първо малият влез. Тоти. Чил! Ай плесни и седнаш. Стани сега на глава, она. Я, малият бе. Елавам. Иди, айде сега, скокай. Како че скокаш? Скокни некако яко, айде. Окей, се скупавмо, не дойде още един. А, Пишо дойде. Проглавам сега, че вземо да ядемо нещо, че ви снимим ка бирол нещо така. И после че видим що ще правим. А, какво си? Баска. Баска. Това е това. Мене фризура ми е ужас, али ночарите ми са Матрикс. Това е това. Мене фризура това. Да. Баска, какво ще видим? Лайн. А? Тима. Неговата му е опас. Оригинал, оригинал. Избори на шведски. Що сакаш? Да на шведски. Кажи, кажи поздрав до сите. Перш нига ти Алла. Коя каза, моли на оджата. Окей. Ядевмо. Сега сме спремни за скокање, дали си ти спремен, Тоци? Да, да си спремен. Ајде да видим, ајде. Цуна... Цуна... Како се осечаш кога скокаш? И тоци ќе скокнемо бура ќе правимо. Тоци дојди вам. Fortnite ден, села вам. Значи ја и он правимо бура сега. Ела по назад, ела по назад. Ја и он ќе направимо бура. Ајде ела да скокамо, ајде. Бакет ќе скокнемо. 3, 4. Како да направиш фризура на базен, гледај сега. Прво, чилаш, јаш дека ти разкрива на косата. Ова го гледаш. Сега, следен корак. Ова ти ја бира ли ми курат. Ај, го ставате малите прсти на нос. Другото, овде. За тие што не можат да го задржуваат на воздух. Снимај го тоа. Откупувам старо железо, стари акумулатори, стари шп... Значи, кога ќе направите? Физура вежбате? И после, го станувате. Ела, Тони. Ја ќе... Ко? Ја ќе ме одбие. Го имате тука Тоци. Ќе му направите здраво, ето. Здраво, Тоци, добар? Како е? Па, чекай. Ела, ела, маке, да те загуши, бро. Значи, па ти ме и ти ме не одбие. Гледај се. Идемо заедно дорде и на глава. Каптаси. Окей. Имате уште една тактика, гледај се.
Че можеш да ме скокнеш? Ужива, ти дека имате нивер 2, да че ме скокни, че ме опе. Сега немој када ти го пушим изглед. Океј, идемо сега да... Ако, гледам. И гледайте се, ваке. Чимо малце да се пованјамо. Чимо дадете рака на тоци, дай вам. И го влечете со вас, ама тој вас ќе веќе не дека ќе ќе. Помагај. Тоа е тоа, сега идемо да се пованјамо жванце, па ќе ви снимаме по нешто и чао. Svuda ganđa, rizla puna skanka, puna skanka. U glavi ti se manta, sve se manta. Oko mene geng je svuda banda. Oko mene ganđa, svuda ganđa. Rizla puna skanka, puna skanka. U glavi ti se manta, sve se manta. Oko mene geng je svuda banda. Para puna banka, puna banka. Dube bomba u strukovima tanka. Bebo ne znam šta je reč, to tijelo je ulala. I na prvu si me već smuvala, oduvala. Ni malo ni si dumala, nisi se čuvala. Kaže da cijelu si već pila i duvala. Mala na ritam rola, ganđu sam malo duana. Mala korita ora, glava tenka o kubana. I opet na minu mi to radi spuća, ko da piju sam lin. I sekunde rade o glavi da sa mene suče suprim. Mala, ti si beton, mala, ti si sveto. Vino, ode, kara, kopak, 90 beton. To lice lijepo, komu ne bi tepo. Komu ne bi laži, vjerovao slijepo. A ti bi u moj trezor, a ja se ne bi vezo. A ti bi na moj presto, i radila bi to često. I sve što želi je Gucci interijer. Nema šta, baby je kosa revije. Oči pune sjaja, da je ga ko Maja. A pogled leden kao vrh Himalaja. Sam načukuje, kajla moja to zla bijelo, koštala me brukuje. Boca siroka, Louis torba, ona lukuje. Boca siroka, hoće da vodam za rukuje. Šteka, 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 cash za benza. Nakon seksa, širi miris kenza. Zove na FaceTime, ne znam gdje sam. Čepun keša, sepun vivi jesa je. Nisi jesma ne, ali bit ćeš pesma ej. Dalje nestaje, najjača je, sčesna je. Srce komad leda je, gleda me, al ne haje. Sada smo sa toci, ležimo, odmaramo. Znači, ušte malce idemo doma da se posušimo. Se presoblakamo, vzejamo превоз и идемо дома, така да се гледаме тогаш. Океј, okay, Томка, ќе го етира видео во ише са бајлем, дека го опнах сунчаните, болен, мртов беше вчера.
to už je sa bajle stane, nemôže ospieť. A dobro sa kostanú 6, nebytno, nekúpi tým červenom. Nebytno. To je to, dovidel som, nemáme pustiť a všetko.